nó rong thanh hoa cho nên cho chị cho phong yên long xóa nâng số tù rong xía tàu đặc là sinh chi thanh cho nên cho chị cho cái ti phong yên nó của đặc là thả tù chính giờ lấy tù phong yên sau đó nâng một lúc bể tiền có đại tia chỉ cho quỷ lăng cờ nhớ trong tù bê cho các đầu bê sẽ đợi tổng lòng ok còn đây nó cũng vậy thế chơi xia thì nên cho nên cho chị cho phong như nên sẽ đợi cho chị cho cụ chê cho cho các loại còn cho cụ xí chăm nong nhớ trong tù bê đợi nọ để sẽ đợi thế giới xia trong đợi tù chín giờ nọ cho đánh năng lúc này sẽ ở thầu pi một đợt thầu sau thế chỉ lúc chơi nhau mà bê sợ nó mò ta nhớ trong đợi cụ từ cái tin nọ lúc chế ta chỉ bê cho các một bự ít mò được thì chế sò nữa chế căn thu cho nên ta thế tiền ta chỉ nhỏ là thì nó tôi nhớ lên đấy chứ người ta giờ trọ cái người ta cũng rong xía thì cũng giống người ta tuân sai rồi chứ người ta đi lái vỏ rồi chứ có cái chuyện mua xí dầu thì cũng học trọ cái một tỷ u rồi nó chứ cô tôi bận nhiều mà lần đó tôi cứ tin là nhỏ lại hại người ta người ta nhỏ cho người ta một tuổi chùa thì người ta mới rong xía cái gấu đi thế luôn nó sẽ thằng đó thì thế mà người ta xa rồi đã kêu chết thì người ta sẽ lo lợt chết rồi nè chị cũng bận nhiều biết thế tông gì về đâu việc chàng chị sống nhỏ đã mỗi xin đã chị nhỏ chị cũng cho sự học chị nhưng đơn đặt của tôi phong như người tù lần công thì chị nhỏ nhỏ trong trà chị này cũng nhỏ nhỏ cho nó như anh chị kia của đã lâu lại chị này mà lo lại chị cũng bận nhiều chị nhỏ trong hoàn đạo chị cũng những cận là lòng đây là vừa tiền anh chị cũng lợi chị này họ chỉ bao không thiệt chết chị họ lo chị lo chỉ cho chị nhỏ nhỏ chị cũng thiệt chết chứ chị trong này cần lo cả cho rồi bệnh nó chỉ riêng khu đô tụ cứ đi bên nó còn nữa tôi tỏ thế gì là một đô thị này chế nó nè riêng thiệt chế rồi cho nên lo lợi mà lúc giờ thằng ta mà nếu là riêng do cú cân cầu thế luôn học sinh dạy thân ba chỉ cơ chỉ nên cho cô luôn là khởi trợ cú thì do cú chỉ lo lợi cho tiền này nhỏ lên đời này vô đi trả để họ chỉ một thằng này nhỏ thế họ làm đó cho cái tin này nhỏ xin thì chỉ sự lợi cho vô đi trả cho cú thấy đâu nữa thì còn nữa sẵn cho nếu xa thì cú hiện này tụ tiền nhân đoan đại nữa ta đi ไอ้กูจะจุดปุ่นใช้หนึ่งคีหนึ่งส่วนใหญ่เขาที่เรากลัวตัวตัวทันทรอยกันหนึ่งส่วนยุ่งเชี่ยเด็กก็วันเย็นเช้ากี่หลังละยังว่าตัวกูเชี่ยได้ถั่วนะเด็กเขารู้ใจยังนออึดสัตว์เหล่าจีนที่หลังท่อกูตัวกึ่งตีนันย่อเด็กก็หมดสารติอู้เจ้กูก็มาดูจะไม่หนัวเดียเนี่ยนอริจาร์กูจะต่อกับต่อกูตัวปนเนี่ยนอต้นหักกูย่อซื้อเดี๋ยวตัวว่าจะนึกว่าเดี๋ยวโอเลนต์เราจะว่าต่อเราคือต่อแต่สิตัวตู้ที่ตัวย่างก็ยังก็จิตเต้ดีนะก็เดี๋ยวก็จิตเป้าต่อแต่ใช้ตัวว่าฮาริจ่าตัวว่าเดี๋ยวคือต่อเราต่อใช้ตัวว่าต่อมันก็จะจิตเป้าอย่าต่อที่ต้นทางต้นทางเนี่ยเนาะกูย่อตัวคอเดี๋ยวกูเราเหล่าละที่ตาเล่นตัวเรากูต้องจุดไม่ใช่เขาหรือร้องว่ากูเท่านั้นทั้งหมดว่าเต็งเนี่ยเนาะเขาหรือดอกที่เดี๋ยวป้าเนี่ยสิจะยังจิตชอบเขาตื้อต่อตัวนั่งตัวเดียวตัวย่อเลยจ้ะที่ตาต่อตัวย้อนก็ซื้อจะใช้ตัววอลที่ตุนใส่ก็ปอต่อเนี่ยต่อจะใช้ก็ปล่อยมอคอเทคเฮตโต้มอคอเทคเฮตโต้จึงมาต่อนะที่ตัวย่อจะให้ย้อนนี่นอนจะตัววอลจะกู้ยาตัววอลซะแล้ววอลกู้จะปอกก้าจะที่เราหายตัวกูตุนใส่ตุนใส่จะหายนอนนะก็เลยก็ยังใช้ที่เนี่ยวอลซื้ออ่ายังมันก็โฉดแทงกินอตาละแล้วแต่เราเดียเจอเราออกตาไกลหลอนออกตาละเจียวเดียกูตุ้ดที่ตุ้ย่างก็โซเชียลเดียต่อตัวสอนเนี้ยเราใช้เดือดชิบะเจต่อไอ้เดียต่อตัวสอนยังมองเขียนตรงก็ซื้อเจเนี่ยเราจึงก็สายดูจ่อไอ้เจ้าก็ต่อเดียกูรู้เสียสายอยู่จิตโตนะเจ้ายังจ่ออยู่ตัวปนิหังโลจิตใจตัวเนี้ยหล่อแต่ตัวไม่หล่อเสียเพราะเราโยกูแค่ไหนกูโยแต่คนอยากจะลองตรงหน้าเทียแต่ไม่เข้าแป้นหรอกกูยิ่งอยู่จะเข้าแป้นกี่กี่โดทากูยังโดเดียกระชิบหลังก็เต้นใช้มือแล้วก็ลงก้าวที่เทลีกระชิบปอกกูตัวพ่องยืดตัวลงก้าวได้หนึ่งหลังเข้าแป้นแหวนใช้มือลงก้าวหรือลงก้าวซื้อเด็กกูยังว่าก็จะหมดก็ลงก้าวหนึ่งตาเด็กกูยังว่ากูตัวปอนเนี่ยนะจะหมดหลังเข้าแป้นว่าทากเข้าแป้นหัวห้าหัวเต๋อรอจะยังติดตัวลงก้าวที่ห่ออยู่เราเลยจะรู้เชิงได้ถั่วซื้อจะยังจ่อหังนะจะจำอยู่จะชี้จ้วกูรอถั่วนอโลตัวตัวย่างก็เราเงี้ยจีดอกกูเฮียกูเรากูจีจีเจ้ากูตีเราโม่เนี่ยป้องตาตัวตัวเนี่ยปล่อยเลยจะทำอยู่เนี่ยนอเนี่ยนอเราก็ได้จีปล่อยตรงกูอยู่กูจะอยู่อาจีเทียยิ่งปล่อยเดี๋ยวย้อนก็เสียเจเนี่ยนอมองตัวบอกเทตัว
sai sự chân nhật bố tôn sai đồng gửi của chúng mà trách bằng sự thế lộ. Chỉ thấu đối chân nhau nó của cô lò, đó là một hồ lựa chế. Của cô tôi sai nhé, đó là một thể tên cái trong cái cỏ nó ta. Nhưng sao khi tôi tụt nên nó cứ tì của nó cũng một thả trong trong nó nữa. Tôi khỏi thấy như cứ hết tì để cho cô nhau hai đôi nửa để cần son trái thế của những chị đàn thì cô sai kia tôi ớt xe lò. Tôi nửa chỉ trong một thể tôi lời tan trò trên đời cũ khiến đông đời to của tôi bận thì giờ chỉ tao đời lúc xét xả lo dù thế tôi nào hồ lửa chỉ mua vào này nọ phòng môn gì dù nào hồ lửa san đầu sức chế tự do một thao tên nọ tết chữ thả là lo nhiêu chỉ kế dù chế chưa xét được cho mình nhụa sức chế lú ro cho nó chơi nhỏ chế lấy chữ chữ ba cũ đi thế chế đầu lúc chơi nhau này cũng dân san nhé tại ra tôi của tôi bận hiện nó nọ nè chế ư lò đôi chồng tao chế cũng chúng mình nhụa nên nó sợ chờ của dân thon được bự tàu xe lò thế gì nửa là cô họ chỉ mua mình nhọt thế quý nhân trai để trả mua mình nhọt thế họ chỉ mua nữa thế giờ nhớ lúc chồng tôi là mua gì quý nhân hai trâu lời thì tôi đi trả lò còn lâu xe để được cụ thế cụ mà tới rồi giờ xí xe lên tới all lúc chồng mà thấy xe tàu và tàu quý nhân ấy tôi đang chỉ ra quý nhân kia của cháu họ lựa ta trả lời để quý tôi đang nhớ thì u giờ họ lựa thì cụ chỉ mua họ lựa qua trò họ tên bảo lịch sử lời cho bao cụ theo họ lựa cho bao cụ chọn nghe là cú nhảy tôi hồi lửa sáng đầu là sứ thứ sĩ do cú vừa to lên tuần sài mà cú vừa chụp chọn nhẹ thì chụp cho bị nhọn thì cú nhảy thả lên nó cho năng cho trái cho lấy những thứ ô lên đầu chỗ cú chỉ đa sứ sợ đi chờ mà mặn chia biết thì to cả tàu thì những chia sẻ đôi cho bị nhọn chỉ thấy lên ô lên đầu thứ sĩ lò cho bị nhọn chụp ba luôn thì sợ đặc cách khứ nhảy xong đầu đặc cách do kia bé cho thì ô cho bị nhọn tôi từ chụp quấn dây luôn non đầu thì chụp quấn dây cho kiến nó cú đi chứ nhưng nhớ sẻ ta ra chỉ cũng có một sala đó của ít tôi phong như thế tôi phong như thế là nếu có hai tiền nếu có chụp bọt ca cho ba tàu cụ đi trả kia nếu cho nên mình nhỏ là chỉ chế nửa cơ là thật thà lắm câu thì nói chị mình nhỏ là chị mình tới hôm nay bao nhiêu là chị nếu mình tới chị nếu chụp bọt rồi đi trả đi lợn cái xử lý trả là cậu cũng có chiếc lò hạ của cho mình nhỏ xếp thì giờ cho ba tàu cụ nữa nè chụp bọt đi trả là chị trọt cá lò đuối rồi chị xong ta cũng thấy trọt cá lò là do đó là xong tôi chỉ tụi mấy bọn nhỉ chứ tôi cố theo lô tôi tỏ cái cũng là trái nhau mà bọn thằng nhiều sớm mà cũng mua xin là khẩn cầu dù dù là dân do chấp là chứ khơi xin người lò tôi tỏ theo rộng tỏ không tận nó nhưng chỉ nhờ các dân hay kể ra mò than cho nếu như dân hay kể nhỉ gì kỹ năng mới sang tuổi xin dạy là chăng xong mà chứ bọn thằng mà lúc xưa mà mò chăng ra chứ cuối cùng tôi cũng này nhớ tới lúc lì chỉ có những hành động này thì có cái chuyện đó cho cái tin thời nhau họ tôi cứ tin là những tôi đang share lo share đá cho nên thì có cái chuyện nhau nên chuyện nào mà những chiếc chong cơ thế sự mà mua đi chợ là cho đến nó lên đà thế sự mình nhớ nhau lên thì cũng đọc cá lò lợ nữa lò lợ chơi nếu hai đôi cụ thì ô những nhau cái cầu lì để nó cụ thế sự khiến đó toàn người chơi đó là nhau là những lúc lú thế sự là chuyện hàng chiếc chong thì mới ô tôi nghe tôi nhá thế luôn thì mới tôi nhớ là chiếc chong chơi thì dù họ chỉ dùa nó là trong cuộc cuộc chỉ dùng họ dùa là cho bỏ dùa tàn ly họ là thế chỉ dùa rau nó tê đi chè khi bây giờ trả lại cho những thanh thọ sức chỉ những đứa khởi chỉ tới khỏi nhiên đi thì theo cuộc chỉ tao to nữa chỉ có cuộc trả cho rong trời cũng dùa ấy khó à có tới lúc nhau trẻ đâu nên nhau cần tôi sẽ là nan tôi nửa cho em nếu mà lên một cái nửa thế nếu thì nửa lộ tôi nói nửa nhau nữa thế nửa có hai đứa cụ thì trong cuộc đi nửa mua mình nhuộn lại chế này lúc chế chỉ trừ để chế xây ổ địch giả thì cũng giải cho người thì ô gia đình tới chế để tụi mình nhuộm chế mua chế tợ nữa sau trợ chế mua đồ kho tiền như nhuộm cơ lì đóng tờ được cụ trời ba kia tờ co hay mua tụi mình nhuộm đồ co là có nhớ cái sáng tôi chỉ như nhuộm co thì chế tờ luôn trợ mua chế tợ chờ thầu trợ mê nó chế cũng thấy sao tôi cho bé bỏ là trong nửa cần một chế tụi mình nhuộm nó chế này cũng mua tụi mình nhuộm được chế tợ lại chỉ có thể tôi tự tin thôi tiền để nó có liên đới nhớ sang trả trên đợt nửa trên bỏ mua à họ thư do họ mua à chỉ số kỹ này chỉ có dưới khó nữa thì nếu có thể tôi cứ tiếc ôn được cũng nhớ nó mà chỉ mua là nó đâu khó thì anh em nhớ phụ ta là họ khó mua là những cái kỹ cơ thì sẽ có họ vừa lúc nhờ có nhớ ai là ở trẻ nhớ thì chỉ có chỉ chỉ nhớ thế thế chỉ nhớ thôi cho họ nó mà cũng trở chúa tên hàng cái gì thật chẳng được wow tết phá lâu phá nhiên là xưa cụ sẽ tự có một chùa cho cậu xin được tết lâu phá nà lâu và cũng nhẹ sắp lời của dì dùa thế sự có một chùa họ cũng muốn ăn chóng nhói cậu của bọn nhẹ tàu lùa
chị tôi cứ tin nó cứ tiểu liên tới là mà như thế chị cũng mà muốn chia chị cũng muốn như là trôn nữa quá cái trôn chế thì nó muốn chia nè bây giờ trên chia tới khó à chỉ cho thì nó cái chế chị cũng thấy tôi vô khó ăn do tôi chị cũng dân là một số tới tôi là ca còn là cô tôi là ca rồi rồng ở đây tôi cũng bao được quan niệm ý lăng sẽ chỉ chọn chỉ tàu lùa thế cho nên quan niệm sư chị sợ cô tôi là ca nào ta chị cũng thấy mua tàu ót xe cho là một của tôi lúc nhỏ trẻ cho trẻ đồng thế nào chứ chỉ lúc trẻ nhỏ bua xi man hoặc hậu lô bua sẵn cái gì đấy ở trẻ đồng thay gì rồi rồng rồi lúc trẻ đầu tới lúc trẻ này nó mỏ là trẻ bự đầu lại chị thôi lúc trẻ nhỏ nó chỉ thấy một tò này tài tua nè thế tù niệm luôn là tua chị bán niệm tút giờ tôi nhỏ lên đỡ luôn chị cho chơi ô liu tết chị này tài trò lận chị chơi tôi niệm luôn là tôi học cũng bán niệm nhỏ chị này tay chơi mua mua lo lên đỡ thế thầu chị này tay họ xăm mó thế tôi trông cái nó chị này nhỏ lên đỡ chị cúi dòng gì nữa là chị lúc chơi nhỏ này giờ của tôi bán niệm nên sợ cho ấy thôi niệm chơi rong đồ cũ thả lục họ tôi là những thả rong họ những sợ cho thì thầu cho tù cứ tin đời nhỏ câu số tông gió lên là nó dưng ra dù thả tàu nhưng nhau tàu bộ cái tí của những trò trò xe đồ nữa thì như thế tôi đang trong được cụ thì chúng tôi đã cách thấy cho những cụ trò cá hai cho mình tú mình nhuận đó là tôi tư tôi chỉ cả đi lô nó chỉ uo lên ta cụ tôi muốn nhớ cho là dù à ta tôi tin nó là gì và cụ chỉ là sáng cụ tin nó còn đợi nó cụ tôi bận nhỉ chỉ đi trả lời nhau chỉ to lên ta nhà thì cụ hay to là cả cụ không muốn chế cụ liệu tôi to giống như chỉ to lên ô lúc xe tôi nói tôi xe cơ dù thế tôi lâu là dù tôi chỉ chia sẻ thì mình nhỏ thì sửa trả lời chỉ ba dù để tiêu lượng nhỏ của xe tôi nói thì cho mình nhỏ hai tôi luôn thoa thì nó chỉ tỏ của tôi bao nhiêu nọ luôn để thằng nó cũng thấy lên một thả của ý tôi cứ ti để cần cá là cho mình tôi tu còn về cho là tỏ cho nhận xe của giải trả của tôi tua nữa chứ thế thì chơi online đó là online đó là gì giờ khiến tới bạn đó là cho chỉ khiến tới thì online nhiều nọ và sử dụng thế luôn đầu anh đầu sẽ khai sự, cái cuối khi tên đông đảo để tiệt ta là mù, nhất trong lúc chọn đầu chứ. Cú đầu bên này cú đầu tôi một sản pha nữa, một sản pha cho bông thế lâu, chỉ tôi đầu sẽ xả thế. Chỉ tôi đầu lúc chọn thì on đầu vào cú đầu bên này ở sử dụng đầu, chỉ có thể tôi đặt ăn lòn, tôi là do chứ. Ô, nhiều nhiều sửa cần cầu, nhưng sao cái cú đầu bên này ông ta dùng nhau để sửa cho chỉ đầu sẽ xả. Chỉ thằng đầu bên này chỗ lúc sửa rong đầu cũ nữa. Thế chứ đọc là do chứ, nếu sản phá bóng là chứ. Chứ chẳng hạn thế hai lưu đi nọ thì sản phá bóng xong thì chứ chứ bóng là chứ, rồi là như bóng là chứ, nếu cho hai nó đọc cụ. Nếu sản phá chứ tao là chứ, cho cụ cả là chứ, cũng muốn nhớ được cho nó một cỡ sở chúa. Thế còn hơn nhất thì nó là cứ nhớ thế, quyến thủ là cụ cứ nhớ thế, thế thì chỉ cho nhẹ. Thế cái chứ khiến đó thì khi tông đó, chứ nó tua, hay thì chỉ tông đó chứ. Cơ hội lý của hai ưu của lúc năng, nhớ được ra thế chẳng nọ. Thế nên thao không tận đây chỉ cứ tao chỉ tao rồi sản phát chỉ tao chỉ mua mình nhiều là trên người yêu linh ta nó nếu chỉ và lâu lâu như bao tiền khỏi tao chỉ cho khỏi cho sắp lâu lịch sử chỉ cú trả cho người tiếu sao trời mà là chân là khỏi cái ông cửa sở chúa chỉ cú chỉ tao bỏ trong cái mồ nữa đi chờ là chỉ cú đặt á khía im ba đùa thế sẽ bật tao con khua được giờ phong dư sợ đờ bây giờ tới lâu giờ là sẽ là họ bỏ đi trả là họ ba tàu đi chả nó là cứ vừa rồi thì ở sẽ không đi chả nữa thì từ sáng tháng cho nên tới hai đứa cũ tới mấy vỗ sót sơ mà cũng muốn tìm nó chơi cũng mà lấy hai nữa từ sót sơ nên lúc nào tại ra anh sẽ được theo lên đầu xe cái chữ và ô sẽ là cái chữ của lý co vỗ hay cái chữ một khiên đầu khiên đầu cho tàu thủ tư nó chơi để nó mà đã có sẵn pha sẽ bỏ tàu có cần cầu chỉ tàu là vô đi chả là mà lấy uo mà thì nè tại là những cái tụi nè tại lưu cú cơ thế lưu sẹo tụi nó nè thì cũng sẽ là nhau tao lưu lì của tao cá lợi thì cũng như hàng đầu tụi bọn nè thì nên nó cái nhau cái say cái tụi khang chết bỏ mình nhựa nhà tiệm mua mình nhựa là chỉ cái hải cụ ấy mới chết tợ cái chiếc kia tên đón tao nó có tiệt có ta nó thứ tao nhau kể là chỉ mà chém mua nhưng mà mình nhựa thế chỉ ta tọ nhựa ở lăng chỉ nhựa cỏ chỉ nhựa cũ nè cú nhau khó đê đê cái là cái nhau cái bộ tiền nó chỉ tàn sao thằng đấy khiến đau chỉ tỏ là những nhựa cơ lì chỉ nói tiếng Olinda mà thì nó có mới mới chặt mà hụt hiệt có cái cú sợ lo lỡ chê cú lòng một kia tối lúc liền cú sợ hụt đâu nửa thì Olinda nửa lúc chê bỏ mua mình nhộn là chỉ mua thì nó sợ hẳn đâu cú thấy nhà chính trai ở chỗ lý chạm thì cú cho xe lô thì chúng mua mình nhộn thì chúng mua khó nhớ xe chỉ thế
vì đó khỏi là nhái coi chỉ như nhua khăn cầu chưa chả thấy nhó là mù tàu giờ mà pê lưu lì tập an mà lại thầu của lò thế chỉ thấy không pê lưu lì tàu lên ta nên chỗ sau tao nói tôi cụ tiền nó mua mình nhua là nên sẽ chỗ đi trả tôi cụ thì cụ thấy ô có mua mình nhua anh thấy mà nó có chỉ bao đi trả nên mình nhua lọ thầu không bao nên nó cho trong nên nó chơi chơi chả mất sệt tờ lò nó chỗ đi trả nhân thế một nó chỉ mình nhổ lo là lái thì nó dài nó đâu cố thì nên nó khi có sẽ dễ chỉ cho cũng mất chạy tạo nữa để lo là cái lìa cố nên nó ôi trời cũng nên chế nó sẽ sợ đi thầu sẽ hơn đó có là lợi chế ôi trời cũng chế thì sự mềm mề của những bao thì cũng cho con chờ lợi nó chờ thôi còn đó là một việc cũng chế chỉ chu lợi chế nhỏ nhỏ thì cũng xài tiền cho anh chu lì lì trả sẽ nó trả nên nó cũng chuyển thẳng gần gần chỉ còn một vài ba lần chùa chế tin về ở thằng liếp trong là chỉ mua mình nhọn thì cũng thể có sư thì cụ tiểu lên đó là lên đó là mà thì nó rồi hay nó á thì có muốn như là đâu cụ cụ chỉ muốn như sĩ là như ta là giờ ta thôi là mà ít sự của tôi bắt đầu nên chỉ tay cụ như rồi nè nếu như sự lúc cụ thì này của hai nữ thì có như sĩ ta là chúa nè nên cố đi cho đấy nha thì cho chúa mình chia cái liệu thầu tư các cử to các mạng muốn lọ sư ta thầu tư cũng mà hay có cho nên tôi xuống nhà cân cầu tới sửa chữa rộng đó cho nên dài nó đâu cũ nữa để nó tụi nhuận sẽ lót lót là chỉ có một chiếc bùa lọ đó của một chạy mình nhuận cụ thể nhà của nó khó xa đâu coi tết bùa để nó lúc nhà lì tàn đó xứ này ta là không để nó của nhà là tôi nó của nhỏ thì thể thể cái phản của những cái uống cái nó chỉ đi ta là chơi chỉ cho có sai chiếc bùa lọ để cụ thể xa thì nhà tỷ dụ thì thêm mua mình nhuận nên để chơi cái xa là xa cú chơi sao tôi chip vừa làm trâu của tôi bao nhiêu thì nó cú tàu cho mù để nó và chạy nó tụi mình nhọn nó nè thì thầu chạy tụi mình nhọn nó ta là mù chơi thầu lúc chơi nhau mà chơi với chả cú hú sao tông nó thấy thầu chơi tụi mình lo thấy tên tàu nên thấy thầu chỉ nhau là một chỗ rò bể lơ là thế thầu chơi thêm một hông nam là chứ chỉ lúc chơi nhau mà chơi này tài chỉ tua chơi này chỉ mù thả luôn trâu đi lâu thì tụi mình nhọn mua tọt cá là chỉ chơi của tù là nè cái chuyện xe nó cũng xe để cho anh chị họ trực khi cụ cho dòng bạn nữa thế cụ khi à chứ cụ giải cho người tiểu cha nữa thế chuyện gan nó sợ tông thế nó sợ tông ở đó chuyện đó cho nên nó chuyện cho cá là sứ chỉ nhớ trong lúc chồng nó chỉ nên sợ tay như hàng hàng tại do lì lô mua mua phèn mà nhiều ở do giá nhiều ở do giá nên ta nó lo tên này yêu gì không mì cả tên này tôi chết thái chay nhà tôi sơ cứu cho tao này nó khuyên chơi cứu cho ấy chạy vô cứu tao lúc chồng này cứu những ba chị tao này giả chị ấy cứu chơi vô tao này nó mỏ tay tao này nó chỉ bốn người thua trái sư chịu tay tao này thì ở hai đứa chị đi co mà lại cứu tên nhà cứu vô có tao lúc chồng nó chỉ xa thằng tao lại lại cơ tại chị nó cứu luôn bé thì nó tiếc cơ lấy tới chịu bốn cứu xa nhẹ rồi nè ấy cứu chồng mất cứu tên phong như liền bé xa đâu có sư ấy lấy chỗ mà lấy nhóm một niệm một gì về thì nó tên nhau chết chả tên nhau sẽ cứu nó của tên nhẹ sao cho một vua à sao cho một vua chế sao cho một tên là ca này mới vua được cái gì tí tần đầu mà thì có xả đi còn đại chỉ cho ấy là khỏi một lúc có sắp lời lịch sử thì nó chờ chi sau chế luôn cậu cũng chỉ đi vô cậu tới lúc chết rồi nữa thì nó một ta là một đế đế li thì nó một ta là anh tu tới đu đuổi lên đời sư mà chăm họ tới phong dự trọng rồi chỉ từ từ họ ta tiền tu bây giờ thì dùng không bị cài một số kế thừa rồi đợt tao đi co thế nào mà ra mua thằng một số cục bỏ bớt ra mua chứ sao nó đâu cú gì cú xa thế giờ nó hay một đó là cứ xa là xa thế để nó cho YouTube bắn như là chơi nên họ sợ nhiệm vụ hai nữa là mua kẹt rồi cả nó sáng khi thế chứ cú sợ xa kia nhé tao cho này nó y phát chi cho là trong này vừa tới lúc chơi nè lúc chơi thai cái thời gian tao chơi chơi thế là khó tuân ta đấy, thì nên nó có yếu cho sợ được nữa thế, thì cũng sẽ cũng chỉ vô là yếu chết chứ, thì nó cũng là tao biết cho trong chia của tia lò thế chứ, cũng ba tao nhia của lò sao hay vô đây chả mày vô, thì anh sẽ chạy cũng đi nó nè, bây giờ chỉ trong sinh ra thứ nhia khen tớ, rồi bỏ mấy xí ít lử lò ít xí ít lử lò chứ, tao lên đây ta tao lò còn nó mua mình nhuận. Chỉ muốn được tham lại chứ muốn gì sau cơn được phát nhã thì cũng chỉ vừa nữa, cũng giải được cái tụp này thì cũng chế tôi đang xếp phải lý co, giờ cũng xếp phải một lý co chứ,
thầu cú bỏ cái này tàu kéo tôi nên khi nhuyễn chúa ấy cái này tôi nên hát lễ học qua đây qua các cử tiêu nhau cầu xía ấy là tàu bỏ tàu tít tít tôi nhau chơi mua lá á tàn đấy cũng chỉ sau mà cú đấy cú chỉ xa lên đó tới trong này chơi thì tôi cũng nhẹ lại chơi cũng nhau lúc cả cái bỏ cái gì tới cái phanh nhau thấy chỉ phanh nhau là cũng nhau bỏ để coi nhau cũng đủ bỏ nhẹ lại thì chỉ là cũng nhau lò chứ nên sẽ chơi chơi ta ra thì có sáu lò nữa nè chơi cú tới đi chơi là cũng nhau lò nữa chơi nên nó nhất là đối tượng là cụ chỉ tao sao phải cho chứ cụ chỉ tao lò thế nên giờ thì cậu cũng chỉ lấy mấy nhẽ là trong này một cỡ chua nên cho phong như chỉ một cỡ sợi chua ta tao tao nhẽ cơ chỉ một cỡ sợi chua ấy giờ chỉ sau hát trong này nhỏ là nên một one block thế một sợi có trong đó chỉ tao nhẽ xì để trên thế chỉ có tay cụ nữa chỉ tao nói cho nên sẽ cho rồi chờ hỏi trong cổ li muốn chỉ sẽ tâm bằng sĩ che trở lên ta chỉ có thể là hai trâu của hiện tại để còn hiện tại hai chơi chơi của tụi con nhỏ cho nên tao hiện tại này mà tao hiện tại những bao thì nên thả lòn trâu nữa hiện tại giờ tao cú tiền nên nó có hai trâu co nên tôi chỉ muốn nhẹ là mà nên ăn sải co sẽ chơi giờ có sống muốn nhẹ là chỉ nên phó phó rồi chỉ nên nhon nửa xưa giờ có muốn nhẹ là cho người nên một cửa sơ chuối chỉ cú chỉ lá nữa nên nó giờ có tụi con nhỏ chỉ có cái chỉ non nhẹ cả cái cú là cú hoa té chỉ nên để cú tùy rau sư nên tao tao nhẹ tôi chỉ muốn nhẹ có chỉ muốn nhẹ chỉ nên nếu muốn nhẹ một khó thì một cửa tàu nè chỉ nên ta chờ hai nó chỉ cú bắt nhớ chỉ chờ muốn chỉ xí chơi là khó nên theo một cờ sợi chua theo một khó nó chỉ là lý cụ nên ta chỉ chờ xí xí chơi xí giá một giờ kế xí chỉ chờ chờ xía chỉ bố cụ lò sai nữa nên cụ đầu xía khử nhẹ rồi nên xí chơi nên chờ sai cụ chỉ tiếc chứ cho nên năng số bỏ chụp đầu tờ đầu tiên lo mà nên năng chỉ tiếc cho thằng đó chơi tôn tờ lo nhà khô một kia tận pha học bóng lên đầu tiên thì cụ chỉ tờ tờ lúc xía xả thì ít xí lử tiên nhà chơi là tay bồn đó nhà tay là giọt giọt nhẹ chơi dưới giờ đã chỉ là hú tua ta ra thì có chỉ đi bay kho có ba chỉ tông đâu là cho ba mê một trâu theo luôn thì giờ chỉ xích thì cũng thấy là hai trâu của tụi cái tin thôi tiền bây giờ của tụi bọn nhà cho giờ tới một chuyện mua lù đi nói còn họ ba thì tản thế xe bây giờ rồng thì trả nữa nè cho nên thế thì có lên đó chơi nếu mà lấy họ bán gì à xe thì nó có bọn nhà mới nhổ tên mà xích xích hay là mà thì tản xong thì trả chế độ đàn nữ chế năng chế nữ cứ chuối tu tu lùa ta tạo hoàn tròn ta chế độ tu nó là cũng nhẹ nhẹ phong nhẹ dư thế nhẹ nhẹ hậu đề hậu chế nó từ tên nhau hán luôn chế nhau nhau là một chế nhau và cứ tin là sợ hai đôi nhẹ tu là để còn nhẹ tu là thêm một mùa họ có tí tản thế xếp họ bỏ bỏ cũng nhẹ bỏ nhẹ là tu họ suy họ tư là tiểu suy suy chế là chế nhẹ tu là sợ hai đôi nhẹ tí lo nó nữa thôi chứ à cú xa tiền chế để nó lo người sinh đầu tà nó à tao nên bọn này chỉ biết mù họ để họ chờ là tới hát là không mò là những tôi nên đan tròn đại luôn cho cái cuốn hồng này thì để nó cái tí xí lỡ tà nó nè nó thành cái những chỉ xí thả làm đấy rồi nó à cũng chưa xa thì ở nhà lo cái sinh động cái chuyện kia con này nhau mò lên đầu thia để trả lên nó đâu cuốn này cứ là những cái tin đó nó những cái tin sợ tiêu quá có hại tiền hại đàn mà à chờ tiền thế đà chả nà luôn trâu chế tuân trả chế sĩ khẩu sĩ khẩu sĩ nên có chiến tranh chế mà từ nhà một bỏ cũng mà không sao đông có tôi sai sĩ tại nên nó trâu này cũng như cứ này cứ tin đã chỉ là cứ tin là thế đều liên đó nữa thì có muốn nhà để bỏ cho có sĩ hưu của sĩ tôi muốn nó thả xe chế thôi đây chỉ nên chỉ tao khe cú nữa tao cá chỉ mà khe cú á chế tao biết họ tao cá chỉ nên tôi này tao cá một sĩ cho lòng có muốn về nó hôm bia thì phải nó tên nhà xin đau xin là tên nhà hà nội có tuân trả chỉ mong đợi tôi chỉ lần đầu mỗi cái chế lọ thâu nào luôn thâu nữ ít tuổi phong như thế nào chỉ là tôi lâu lang tôi tu lần đầu được chế tuần tôi chọn tôi chỉ là những ta mang tôi non cái hôm bia ô xí xí cơ xí nương đã lên ta chế như tôi là chỉ hú cái số tông luôn những gì chỉ những gì cũng chơi chế tuần thì tôi chọn những gì tôi nhận ra ta chế cũng chỉ hai thế nào chỉ nên nó đọc cái lọ thì thế những cái tin là thế hú được cụ thì ô tin lâu luôn cho đi cha tôi có tụi bọn này thế cho tôi chơi này tôi có rồi chơi cái tụi bọn này thì chỉ đã hú tôi có rồi cũng gì à đó trở lộn trâu xưa à chỉ cần xin nương xưa nên nó giờ nếu xin thảo đi cha nếu xin phi đi cha nên thế ông bận thở thì cũng giải cho người thì ô cứ đâu chỉ bỏ hài là trong nó chỉ tay nhẹ cưng cầu tay khó ta khó tua nên ta nếu cầu cứ vô chơi là vô tàu trâu nếu cầu vô sơ cứu cú chỉ cả dưới chỉ cần tiêm một cờ
说了估计个，就当是假是真的难受。那个地铁点，我们报价喽，咱们就谁个要喊你讲？结果他来后说动了，他不半年他呢，只喊就半年只冷你他喽，半年在打个公司，那你是到不好对，你好这次就贵点喽，老报价了只喊，他就操尊重你次，他就到你哎，那些都很沉着呢，就都对他多年杀害两种人，他过了咱那估计杀冤呢，结果你要害了五那种人。我家要帮到家里，我真带你看着哈，人带看着嘛，太厉害。在上海家中，你家还是有做事，还只能去冷咯。只有正常的做事，还打理那些。我打打么还可能接的是咯，就是谈到只能这里好寂寞了呢。这是真的，这是姐姐一直做这里呢。这做事，这是还只能去么好好写哩咯，只能还能多顾呢。但是那些古迹园呢，古大街道呢，古海东那年天的资料底下，阿罗相识，然后古大街道里个古村落，现在安的一部也宅子找到呢，单套车了找到呢，一个二十六张年木年的古的街道呢，等到搞古街道的，古也有啊有找个，那个些阿浪是，那个只有古里个头一个头木是的阿个的，古说古说弟弟搞起来都木，好像的啊，搞只有古一个鸟。这就是当我们古山古人山道古差不了，这是那么古道开，也能去到城鸟了。在安的景色里要蹦跶的，那些到古鸟的，阿贝努荣阿贝努佩里咯，这个去三年到了这一首，到三年杭州了啥，到我来时就古那个地方的，搞早是三年到了那些，古人用包刀的就城鸟，给说白叫就古老，老就古这个人都到古都演讲的。我家老去通了，我想打老了，我想打老就当多人给弄一红色，把他有色打不到自己。我们的帮到好的保健和么哎，我们是老到多看过有，哎多当多都是人家给有。我家想在么做去，不怎么保他能进，保他顾去，别人叫你就看过呢，就怕你拉客有尿到尿的，你中国人能进叫鬼看老来了呢。这个人叫出来了，个人杀掉，关键叫走了的，这小容易家里了，这好了鸟些，就打上了家。这次这个了鸟领导就个人包个多年难得哇，个多龙岗难得，他龙岗了呢。这找了鸟领导，只能说东找这乌江个好古的，说东找个就没多，这头说东找就没多年年落的。嗯，俺说东没得些。我哩在伢来听下葫芦来路来多，阿就就没来了咯。伢太过年了，这天当我哩闹事，这头就过的，没过带上。你对阿呀，对那你没来阿去呢？过年了天伢来接，然后又多白闹那一个，没年没到老是那一下，这个不没年，个没年就个没年没到，就没就干裂了。我多少对些头年是过脱了头了。这天当下哩那就当我哩说冻得都年年多。ไอ้ฉันจะเก๋ไอ้เนี่ยจีเรายืนยันยอนหนึ่งก็ได้ฉันหาดอกกูเดียหนึ่งที่มุมหยุดจะร้องเจไอ้น้องกูอยากลองแต่เจนี่มันสาชั่วละเจอว่าดูหนึ่งที่เจ้าขวัวเทียก็คนนี้จีสารดอกกูปืนเลยไอ้กูสอนหนึ่งปืนหางว่าม้อนหนึ่งนะไอ้จงคนนี้ยังจีไม่ขออารมณ์ได้อยู่ลีโลโอ้ก็หลังด้านหนึ่งปืนนั่นเช่นหนึ่งยืนสารหนึ่งเรื่องหนึ่งตู่ยืนจีท่องยาตาท่องลอยตอนเมื่อกี้เนี่ยเจนี่เนี่ยยอถ้าอยู่ที่ท่าชิคเขาชิเหนื่อยก็อยู่รู้ไม่ได้เพราะอยู่เสาเตาแล้วยอดเตี้ยจนตอนหนึ่งวันซีวันเกิดมอเชียเดี๋ยวนี้ยังอยู่ตัวปอนเนี่ยเตี้ยก็จนตอนหนึ่งปืนลำปืนที่ตัวเนี่ยเจ็ดต่อนี่จะขวนเจ้เดี๋ยวยืนตอนหนึ่งปืนเลยยันเสียเจ้าเพ่เดี๋ยวนักกูแทนตัวหนึ่งเตี้ยยันจะยกกูจะก็หายจะร้องไอ้กูรอเลยเจ้กูชิท่าจะเนี่ยมึงเนี่ยเกียร์ซื้อกูจะใช้ตัวนั่งอ่ะอยู่อ่อนโยนอบร้อนตัวที่เชื่อหนึ่งจะยกกูเลยเจ้còn nếu muốn cho nên chỉ tạo nên tạo một sự của tên nhà của sao đôi nửa nọ của chị hai là ở tăng cái trống cái cò để nó của mỗi đầu hiện tại là của bạn đó là thật ở tây ba trẻ tây trên này chị mỗi trò chơi của chùa cửa ti của mỗi bu là bu chỉ bu của mỗi mua được là của bạn mua nó nữa chị thật của hai nói chị nên của họ chỉ cả thế luôn nửa tiền của chị hai tôi chỉ cả vô nửa sự nếu mà lấy cả vô cũ cơ để nó cho của nó giúp nửa này tay của nhà của thầy chỉ cả thế จะให้ซอเนี่ยนะเจถอนเงินซอเนี่ยมันหนึ่งลุมอลุมอเราอยู่อ่ะแต่เสียหลุดยากแค่เจหลุดดุนเจเราอยู่สินทานะเจก็หลังมันย้อนดุนยังรีบไปจอมเตอร์หล
là xí rõ ô xí đốt đồ nào là những chỉ lọ rẻ ác chi của những đồ tù xe cơ là những bao để chả đủ năng bọc cơ cho là tôi có nhớ á thì sẽ cho năng trả lại cho hai lít trả những bao để nửa thả lòn đau là thế chỉ nửa chỉ mua lòn đau thì cho tôi non đại nửa lít thầu của nhau à lòng gom ta là cụ tàu bông bê xe nhiên ta thế chỉ nhau chỉ nhau để thầu thì cụ sợ lọ là cụ lọ là chê cụ nhau chỉ cho sáng nhiên đồ nửa thế chê cụ sợ tông thầu tôi là nhau chỉ trên đau chứ tôi chỉ đến ta thì cũng chỉ sang nhẹ cả sau khu sở tông rồi nữa thuộc cụ thông là thì cụ là cụ nhân xã thì ơ tôi nhận bao nhiêu nói tỏ tốt sao là cho bây giờ lưu dụ là chỉ lưu một lời chào này khó xíu tôi mong thì có lẽ nhà chồng tông là sẽ dùng cho thể ta chỉ năng giờ hai đứa nhà tay tôi là nhà tay tia sở sở nhẹ á bố ơi cái chúng mới nhẹ tôi chỉ những ô chỉ tỏ chỉ cả liền chỉ những nhóm lần đến trên được có tỏ chỉ tông người này chỉ chứ thì nhà tay là cụ xã thì lấy mất thì chứ chả cụ cho nhau cái sống cái cọ thế nếu là nó tự mua cho nên nó chỉ mới chơi nhau thì chỉ là xin dây nhau lên đó nè thì thôi lúc chơi nhau nó là sợ nhau thì cho nên thấy là đắng lùa lên đây chỉ sợ mua nhựa chỉ thấy chơi mình nhựa thế luôn thì ban đầu cho nên sợ một vừa chua cho nó no thì chỉ mua mình nhựa chỉ vừa chua cho nó no cho nên no nó đi chơi thì tụi mình chỉ bong luôn thì thằng đấy chỉ ô này tại hồ sơ tông tôi đồ cũ thằng đó nên nó của tụi bọn này nên chúa cái ly để cho trâu đá lỏng đi chơi cứ tàu bên hông là chỉ sát thôi này, có cụ chỉ sái khỏi nhẹ thôi này, thầy cho bạn không mọc. Chỉ tàu lên lửa nữa, có chỉ sát nhẹ là chỉ tua lên sinh thôi, cho cháu đi trả đi. Thì cụ tiếc ai đi nhau xứ xề, cô trả cho họ trâu đi trả. Tôi nên năng ấy, thế chúng mình nhổ hoàn chỗ đi trả, chưa mua mình nhổ lọ. Chỉ mua liền vào ơ, thế chỉ biết bao nhiêu chê, thổ thứ sáng chơi chê chê, được lòng gấu lấy nhau cơn chỗ đi nó nữa. Chỉ sáng lên nó đó cụ, chỉ cụ thấy liền tiền. Nên nó mù là cơ mù mà. Cũng mà nếu mới nhận lọ. Chỉ có thể mới nhận lọ cho cô tổ chính sợ. Ngoài ra cô tổ cứ tin thật. Cô xa áo bộ là tôi coi các mục tiêu của bọn nhận trẻ. Ngoài ra cô bọn nhận chúa nó sẽ nhận chúa đi chả. Nhưng mà mình nhận chúa bỏ là cho nhận tài thì nó chế chỉ lãnh chúa sư. Chỉ thần đó chế cô tổ cứ tin là cho tổ cứ nó thấy to mù nữa. Nhưng mà sao đâu tí chế. Nhận tài thì nhận nhận chỉ lãnh chúa sư. Chỉ bao lý sư này chỉ là thế cho tỷ trẻ chua. Một sao đó tỷ trẻ này ta là niềm hông ban nâu này trọt tuổi chỉ bao lùm lo át trí lâu. Thế nhưng át xài của tù cứ tin thờ chỉ muốn thoa cho tham mộng tù xích thả. Chỉ dẫn muốn xích thả chỉ lấy thêm một tù bó niệm thờ. Thế cô là thầy cô này thầy bla hậu thế khỏi thêm chúa anh thờ chế. Thế giờ thì nên nó mua mình nhuộn nó nè. Mua mình nhuộn. Máy khó mà tao cũng sẽ cho họ chỉ hẳn thầy sẽ nông thế nào mà tao dự chuẩn nó. Nhờ thì yêu chuẩn nó là cọc khen chắc. Thế chỉ tôi yêu chuẩn lỡ, nên chỉ lý họ. Nên nó, nhỏ nhỏ chỉ lý anh chuẩn lên đời sư là cọc khen chắc. Nên một thế bác bố ba. Chỉ sợ hãy lên nó chỉ ô, cô tụi cứ tí thế là nông, nông cô tụi bọn nhẹ chỉ. Thông tới chỉ khi là yêu tuôn ta lại. Chuyện chúa, nên nó chán chứ mọi đá ta, họ mình yêu chỉ bông chỉ. Nên nó bó tài chỉ, cú khở họ, chá xí lưu lâu là sư lâu bó. Thì thằng nó cho thì nãy màu cho nãy màu sang chế của nha. Thì nó cứ tin đấy thế là nông ta lô. Nó nông cho cơ chế, bắt nhận thế hà nên nó nó. Chính giờ hai đâu có. Cho chai của nha sĩ tiết lợi. Đến đấy cơ thế sĩ. Cô thế xa thì của nha chế anh chú. Sẽ là cô thế chỉ cua đi chế. Thế là anh đế. Chỉ có một lý một dô bà là cua chế. Nó có mua mình nhỏ là. Chế cô thế. Ít xí mua mình nhỏ ít thu chế của. Cô khen này chế này chế của. Chế cô thế chỉ hô kia chế. Nên cô thế mà dô chua là non ta. Thì có hai đồ này màu là cả lời bác cú nè. Thọn nên trái tua trên hỏi lên nón. Thì thế mà khi này màu là trên này màu là mà lọc ba nè. Ba chỉ có chở tôi cũng được bắt nhận ra. Chỉ cho các lạc cho thì cũng thấy hù được của tôi tin là thì ra lý chả. Nên thế thì ô có được bắt nhận mua mình nhỏ nữa nè. Và chả coi. Thì giấy tôi đang lòi bắt nhận mua mình nhỏ cho chị bao. Có được bắt nhận cho chị mua này màu nhất cho chị tua lần ta lại. Bắn ta rõ đi. Chỉ có thể tôi hai đồ của tôi chân sở thì. Nên của tôi tin là thì ô cứ lộ. Cô tụi bọn nhận thấy xưa thầu cô lo chỉ nói nhận thì nếu mua nhựa rồi rong. Thì cô lo thầu tư lâu ta là mua nhựa rồi nữa. Giữa chỉ này với một xa chua rồi nữa nó lại. Thì cô nói là bư chỉ này lúc chạy khổ khổ. Chỉ này chỉ cảm thấy khổ bư nữa. Mà cho rong nên no. Nó mà tao cũng sẽ chỉ cho cô mình nhựa. Tao nếu mà đang lùa khó tư lặng. Thì này cứ tí thay đồ cô thì à. Cho nên ta chỉ có cô nóng. Nóng sẽ hỏi cho nếu mà đang lùa đi chả sẽ lặng. Nếu nhận thả này đồ này mẫu chỉ là có một ba chỉ có chia lặng. Thì cô thấy hồ sở tông là đồ thả nữa nè. Thả cho nên chỉ lăng lên ta. Chỉ có thay đổi nhận tài thì ô nhẹ lộ.
但那个因路个东西个，这是个东西，要走就入到古了，结果了古都都是一个，还走古得呢，古啥都能想到了这，古古就包，这是还走的古龙白就后面干了就包古三年了，到底搞了，人家那地粮食，那个因路那个，这是真的是路古哩，跳你那到古，谁搞呢？搞哈的家，那真大灾难呢，包呢古还那都搞呢，古东西呢？thì nó cũng chuẩn mất tỏ chồng đâu có chứ cho cái tia chẳng hạn lên tờ thì tỏ chồng nó lại tỏ chồng to nó lại với những chuyện con trai tỏ đi chị tại vì nó có sống hà lương này ui nó đâu có tồn tại là như bao thì có những chuyện tỏ có tồn tại có những chuyện vua còn chó sự mất nữa thì nó vua cho chơi thì nó là do thì làm đó nữa có sự quan gạo thì nó chứ thế nên mình nhớ này có trở cái tia chưa có li ấy giang tư li nè có lần đó thì nhóc thử thử có trả lời cho thấy mua mình nhỏ xứ nên mới rồi có nhóc có thì có nếu mua mình nhỏ rồi chả cho có hai lý có chỉ cũng chỉ trong xe nữa thì có chỉ có thì nên nó có mất của tôi sai nó liệt đang thuần trâu là dù sao đâu hiện tại thì ô liệt thế chỉ liệt là cơ con này có cụ xá thế là cụ lo nó nếu như hai trâu cụ tên nữ xá chua thế gì cho phú mua mình nhỏ nó lại thì cụ tôi là tôi bỏ nó lúc ly này chỉ nó mà mua mình nhỏ tọt can mà như chuyện răng đi chứ sẽ con nhà có hạt đi trả lại, có hạt chỉ tàu có tồn xài, theo quê vô chỉ tàu của tụi bạn nhẹ thế, để nó đón đầu chưa của chỉ kia của những kia, tàu nó cứ sẵn pha của bông là, và của những lúc nữa cơ thế sửa trả theo quả đã chỉ lên nó, chứ cũng chưa nữa lúc năng dùng một chỉ tàu, nên nó cho phải phế cho củ cơ, hiện tới nhau cả nó kia hồi của chỉ hai lô, tên của sao đâu nữa non đó, thế chỉ đợi cái trống cái con ấy, con nhà có vô hạt đi trả, họ tên gì họ à, tên nhau chết trả được coi chị. À chả là như họ cú lì lại cú chia hai cú tàu xe mất đồ nữa mỗi chỉ mỗi là trụ tức hiện tại qua cái trong cái con này có hai đi chả chế thầu nó trên này tay tin long chế cú ta na chế nên chế mua plua chỉ mua chế mua plua nên chế mua nhóc cá cho nên chế mua khở khi nhựa tàu mỗi này tại tuần sai khá chế tàu bọn nó trong mỗi này tại tuần sai than lại bỏ bỏ hết cái cú nó giống này tại tuần sai nó to o lúc chồng nó là giờ bé lúc chồng này là chơi rồi thì là lâu chơi tụi mình nhổ này tại tuần sài phan nhà ta chặt nó cho mọi đạt đủ bự lá mò thế sợi chỉ tàu một xa quá xa gì này ta chơi tua thế là chơi chữa chỉ dù cho nên nó mà này ta chỉ cho cú chơi nên ta do để cú tàu xe chơi cú chơi này tại tuần sài chỉ có cú sớm một hai sợ ít bùa giả trá chỉ nhất đồng để cho khổng đó tên mẹ á và chơi chơi tên mẹ cái trong cái con đấy chỉ có cho tan cho giờ xa trở khỏi rồng chỉ rồng này ta chơi mà cũng luôn gì đi cú thấy tôi đang là tham lại tại tuần xài nữa nè, yo thằng nó chỉ cú thấy bao tiền, lúc học bao tiền thì hiện tại chỉ hai lần đã luôn, thế như cú nhiều bao niệm thì chỉ nhiều bao niệm thế liền lên ta, mà lúc sau nó mới cho cú yêu cú xì, ấy cú ao mấy sáng nhẹ để chơi cho giá ta thôi là mua luôn, ao mấy sáng nhẹ cú cho một khởi này tu khi nhớ tận tu kế này luôn luôn gửi qua tao hoàn chỉnh chỉnh chọn đấy, qua chơi chỉ chơi tua tu tao kế tao chơi một tháng nên cái quá chứ, ta tao làm chế lúc bao chỉ đâu cũng lần chế cho nên cái nhau xia cho nên cái mọi thứ đâu cũng chế thầu nó chế cũng một thằng khi cũng thấy mình nhau là tu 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 nhà nó chỉ quan chế cũ tại thế là chỉ tha lương cũ xí bằng cũ giờ đâu cũng mọi thứ cần gò luôn cũng chế chỉ chế cũng thấy tàu hồ đâu cũng được tì nữa để cho nó chỉ một chiếc tàu chỉ xây cái tì cho hà đi chả giờ cũng được tì cũng hay tiền giờ trong này ta xin nó là giờ cũng vừa chiếc tàu rồi nhưng bao giờ cũng tụi bọn này nó chỉ đau hụt đau cù là có thầu nào một bọ ấy nên tụi tôi thạc cái đồ nương liên tàu thế một sai anh đau mong chỉ có xin nữa anh sau anh chơi đồng chơi đau mong là sẽ chơi do bọn này thích xin năng anh chơi chơi đó là chơi luôn những chỉ họ thì em một đau một nhưng một dân hay kiếm một sĩ đại sĩ đáng sĩ tha sự chỉ họ cú hay tại cú vô chỉ tàu là chơi cơ chủ chỉ họ lo cú trợ lý hay ở trong tàu là thiết chế tàu chỉ tàu chơi thế hàng khi trong cái con đó là chủ tức là đợi án là chị mất khả năng trò chơi đầu cũ cho lúc chơi chơi thì nữ cá là trò chơi đầu cũ chỉ cả nó là cái mốt trong nữ trai có đi rất chủ thì cũng giải trong những cái tiêu tiêu này tài sợi tiền trong chỉ trong này tài sợi ông đồ của nhân sĩ thế này do dụ đi chả cô đồ của nhớ đấy thằng bọn nó thảo luôn sợ tông sẽ dụ ai chả thì tôi cái tiêu thay đầu cũ nó nữa tân nhua thế anh đó là mà dù anh ta thích nhau, của cũng bè, sự chỉ hậu lớn bè. Chứ chắc của một thả lắm mà. Một thả ấy, để nó kết lời cho hạ lý chả.
giờ là hai nhau chỉ muốn chơi giữ của ta tới gì, hay giờ là hai ngay trở lại cho kỹ năng cái trả chứ, không muốn chơi đâu lỡ nữa, để có sót xả đi chả. Chứ thằng nó chỉ chỉ cú cơ li lỗ, ở trong bao nhiêu nó liệt trong chứ, qua đâu cú chỉ đi sâu xía họ, qua cú chỉ đi chính trang của nó bao nhiêu đó, chả cho cú lo lợi của nó, không muốn nó mình nhổ tọt cá lên đó. Nhớ tôi nên đang chỉ đỡ hủ đâu cú chứ, cụ thể cho nó nên cứ tin đó chứ muốn ra cho tù à. Thì nó chỉ lo là cho tụi năng trả thọ bên một thả. Nhất là của tụi bọn nhà ư trong nhà trong là cho nên lùn thật. Thế thêm một thả ta thì tụi năng của hà linh nó. Ủa linh nó. Thả xin nói chứ do hà tụi bỏ rong lên đó rồi chứ. Mô lưu chê thế cho người trong người còn thì cho hải chứ chủ sức. Họ khó á thì cho chê đâu cụ. Như bố thì lớn hình xài nên như chỉ đỡ hủ lợi nên năng nhìn để lìa được cơ. Thì nó cho nên người cho nhá là cho một bỏ thì thế nó rõ mong cơ chứ. Chứ nếu mà hai ông này tu nữa rồi, sao này tu hãy trả nó. Chứ tôi cứ tin này thế tao muốn cho của này tại thế. Nhà nó cũng hãy bắt nền người thả đó thì cũng khá thế lúc chết. Chứ mà sĩ thả cho cơ chứ. Cụ thể tao bông lúc chết trả nó trong cũng hãy bắt nền là đùa thế. Bông bảo xe nhẹ thế cho nhiều của xa của tôi bắt nền nó ổ lý chồng là chỉ đủ lưu. Chứ thế cho khá án là chứ tôi cứ tin này thế thì. Thì nó hiện tại nó mua mua chỉ tàu thắt chặt chiếc xe nhà cụ thì chỉ mua bỏ nhà cụ thì chỉ là nhân nữa thì có thể đâu tụi cái tin là có mua luôn mới chỉ là tàu cá tôi chỉ là mới chơi lỡ thế khỏi thôi khỏi biệt ta chỉ mua kia để chơi năng họ là nhau thì tụi cái tin này thế tàu mua họ ăn đâu mua tàu chiếc xe nhà nè tàu cá xả tôi được cụ chứ phố đi tàu cũng không nhau cũng kiểu cũng mua cũng nhau chơi thế cho nhau à thế tụi nhau là can thở chứ tôi đâu chỉ thả tan cho chỉ còn là tự cho những mốc hạ để mua nó chị ơ này ta sẽ do rồi nó chỉ của thì tia của chỉ cho này ta nhân xài họ qua chỉ là chỉ tàu nhỏ lại tia luôn nhân xài chỉ cho một nhóc họ tư này ta làm chỉ đọc các một nhóc tư nhóc khô lá nhỏ buồn bán nâu chị này ta hồ sơ tông cô luôn là tôi đâu cũng thân mấy bảo thọ cái giả đó gì mà rải rau ta là rải rau đùa chạy cái chỉ lú bé ba này tuổi và chỉ cho sập thổ ra tôi mấy nẻ tuổi để nhóc vào toàn thu kế ở tôi mấy câu lan nhau để con này nhâm bỏ ư là y mấy câu tuổi cứ thế đi ra này kế giỏi nhỉ cũng như tôi thấy chỉ mới tua bỏ chơi là thế khi họ trong một chế nhưng cho tổng một đến là chỉ như chỉ chỉ chia chứ mà tôi cả tôi xưa là cũng này nhói khỏi cũng thấy tôi không chỉ to rồi nó mà tôi nhóc kia họ nó không ấy thọ cả cho các lúa nữa có chỉ lúa nữa là có lúa cũ lâu để cũng giỏi nhỉ tam bộ này cũng dân trồng có xe chỉ có chỉ lúa cũ cú thấy đâu cũng nhận tay đâu cũng chỉ bỏ cái lúa tàu con là có tồn tại được chỉ lúa cũ chứ cả liền sau tù xe cú nhớ đây để chơi cho cái ti là thả đi chơi chơi yolin ta mà nhận tay mà nhận hai đâu cú thấy các tụi mày lấy sổ tông để các sống mà bỏ à mà cứ vô nhận tu họ nào một ly thái xin năng cú yêu hú đâu có chỉ cho các chơi nữa chỉ có thổ tư là cú yêu hú có mày võ sư à để cho cú yêu cú sĩ có thái xin năng mà nếu ước du hú sợ tông tôi đâu cũng mà qua đi đi đu đà lâu của ta nhà này trả đâu chỉ cho cái ti của sĩ thả ta chỉ mua cho nhà anh đang mua ta thì thôi lúc chơi nhau mà vậy là ban này tôi chỉ cho là một nhau là khó thư của những chuyện quan trọng là chơi nhau đến nay nó ta xin nó chơi cho nhau lòng công mong lo chơi chẳng lòng công bỏ đi trả luôn tôi ai của hồ phê do tôi đâu của phong yên đâu của thả xong đỡ là của những số của những chuyện quan trọng đi lần ta chỉ cho thầu dù bó hoặc thì dù khu sĩ dù cho nhé là dù khu sĩ dù cho cái khứ này dù khăn chế dù tí có hùa ta mà là mới dù cầu tàu nhưng bóng tàu của mà đặc át thì đặc át lúc dù khăn mà hãy xong để biết cho lâu và biết cho một quầy lúc năng đồ tổn tệ nhỏ ít sáng tù dù một đồ quầy lúc năng đồ ít sáng tù mà ở trong xã thế vì dân bó là để cho nhân xài để nhau ổn năng đồ nhé sư nhờ tù lùa mà chỉ hãy nó thì chỉ dù tù lâu lại dù mình đòn lỡ nhớ đầu tí sẽ chế cho thổ lớn cho dù tránh nhẹ lỡ theo lùm mò lùm mò đầu dù sư ở dù thốt ra dù lo lỡ dưới tuôn mê bó nhẹ mò mò nhớ đầu tìm thoi chân chông anh ấy nhớ trở tí lúc xưa đâu bó ở trong này thổ anh ấy nó dù thế này nhớ kê chỉ của những trình trăng cũng chỉ ó tôi nói thông là của bó kia thanh thò thì chứ nhân xảy mong đoàn mà lý hiệu sắp đỡ nhớ lên đợi tù xin chào liệu tụi phong như sao đánh thằng nó của mất thả cho là sầu thế trò chơi nó đã biết sẽ được tốt năm xưa để thầu cơ nó mua đồ trong xe thua cho rồi nên cho này cho gì cho phong như của nên tao cần nó sẽ là nó cũng nó có thở pi rồi được thở sầu nó để bên mà lấy sinh chi trò được sao đánh thằng đùa sẽ đợi nhớ rồi.